mon bann ser ek frer Seselwa e tou zournalis prezan, bonzour. Se avek gran latristes ki mon vin devan zot bomaten pour anonse ki Sesel in ganny son premye ka lanmor asosye avek COVID-19. Yer swar, Msye Vincent Pillay, e mon ganny permisyon avek lafanmir pour mansyonn son non, en zenn onm 57 an, malerezman in kit nou apre ki in ganny viris COVID-19. Mon ti ava kontan, lo lapar Leta Seselwa, eksprim nou senser kondoleans avek son madanm Krista e son garson Chris e tou manm lafanmir. Mon'n koz avek son madanm pour eksprim personnelman mon senser kondoleans, etandone ki Vincent ti en zanmi personnel, in en Seselwa ki'n gayar, vayan, i ti en zwer foutbol ki'n fer en gran kontribisyon e in menm zwe pour nou lekip nasyonal. Avek Krista, nou'n pas lo tou sa sitiasyon difisil ki zot pe eksperyanse konman en fanmir. E byensir, nou'n eksprim nou sipor ki nou pou aport avek lafanmir pandan sa moman. Sa sitiasyon i fer nou, ankor enn fwa, konman en pep, realiz lafason serye e sa sitiasyon serye ki nou pe pas ladan. Mon pa ti a swete ki nou eksperyans okenn lezot lanmor, e sa pou arive senpleman si sakenn antre nou, nou pran nou responsabilite e nou swiv bann konsiny ki Minister Lasante pe donnen. Anmenmtan osi, mon ti ava kontan profite pour dir avek lepep ki sitiasyon i kontinyen deteryore. Yer swar nou'n eksperyans 16 nouvo ka COVID-19 pozitiv. Dan sa 16 ka, i annan trwa etranze. Me sa ki trakas nou, se ki i osi annan trwa ka ki'n ganny detekte lo zil Praslin. Nou pe fer tou bann travay neseser pour fer bann contact tracing e pour nou regarde egzakteman ki sours sa trwa ka. E avek sa sitiasyon, parey mon dir, i fer ki keksoz i vin pli grav. E se la kot mon ava osi fer en lapel spesyal avek tou bann dimoun lo zil Praslin pour pran plis prekosyon. Nou pa ankor rikord okenn ka lo La Digue, me selman dan sa menm konteks, nou tou nou bezwen pran keksoz serye. Donk, ankor enn fwa, anver lafanmir, nou eksprim nou kondoleans e nou osi eksprim nou sipor pour tou bann travayer lasante e tou bann lezot manm piblik ki pe kontribye e ki pe donn lankourazman dan sa letap ki nou pei pe pas ladan. Mon fer en lapel final ankor enn fwa avek tou Seselwa pour silvouple pran sa faz kot nou ete serye. Met zot mask e pran tou bann prekosyon ki pe ganny met devan zot. Mersi bokou. Mersi, Prezidan. E aprezan, nou ava pran kestyon avek bann manm lapres. Mon demann zot pour gard zot kestyon kourt e sak manm medya i annan en kestyon. Mon konmans par Melissa, SBC. Bonzour, Msye Prezidan. Sa kestyon i sorti kot bann dimoun lo Praslin. Ou fek nonmen ki i annan trwa ka lo Praslin. Nou ti a kontan konnen si sa i bann ka ki kominoter, si Seselwa, e eski Praslin i ekipe pour deal avek sitiasyon si i kontinyen deteryore konmsi? Sa trwa ka lo Praslin, se trwa Seselwa. E Praslin i annan bann fasilite izolasyon. E alor sa trwa dimoun i dan fasilite izolasyon kot lopital Baie Ste Anne. E Minister Lasante pe pran tou bann prekosyon neseser, contact tracing, parey nou dir, in deza konmanse, e bann dimoun pe byensir resevwar konsey e lo pour kapab adres zot size lasante. E se zis pli tar, letan nou ava ganny plis lenformasyon lo egzakteman ki mannyer sitiasyon i ete, ki byensir lapres i ava ganny enformen. Clive, Télé Sesel. Msye Prezidan, depi yer, ler ou'n fer ou lanons avek sa rankont Platinum ki'n deroule, i annan bokou panik deor. Bokou dimoun, mon konnen, pe rann lapel kot bann servis lasante, pe rode pour ganny teste, me selman zot pa pe ganny teste. Petet ki demars pour kapab fer mass testing, pour konnen en pti pe sitiasyon aktyel vreman dan Sesel? Eski i annan demars pour fer mass testing avek tou dimoun? Sa size mass testing i enn bann size ki lekip Minister Lasante pe konsidere. Me selman la pour le moman, se pour sa rezon ki'n ouver sa trwa sant pour kapab fer bann tes inisyal. Se pour sa rezon ki pe regard plis lo lafyev, akoz sa i enn bann konsekans premye ki en dimoun i gannyen, bann sentonm premye ki en dimoun i gannyen. Alors, zot ava pe teste, e si sa bann zofisye Minister Lasante i santi ki pour dir i bezwen al pli devan, then ava fer li. Me mass testing, sa i en size ki lo agenda, me selman, Clive, i enportan pour met lanfaz ki la pour le moman, pli enportan ankor, se pour nou kas sa lasenn transmisyon. Se sa ki nou kontinyen met lanfaz lo la, annou kas sa lasenn transmisyon, e letan nou ava kas sa lasenn, then nou ava kapab regard bann lezot aspe. E la petet osi tou mon ava mansyonnen ki pour dir nou pe kontinyen, nou pe ganny plis lenformasyon lo vaksen, e pli tar sa semenn, nou pou annan en lanons spesifik lo kan eski nou pou roll out sa progranm vaksen. E ki byensir ava konmans avek bann dimoun ki bann frontline, e apre sa nou ava regarde ki mannyer nou pou donn vaksen nou popilasyon an antye. Joanna? Bonzour, Msye Prezidan. E mon azot kondoleans avek sa fanmir. Msye Prezidan, nou konnen lopozisyon pe overseas, en, me selman la, yer apre lanons, serten biznes pou ouver, serten pa pou ouver, i annan en pe konfizyon. I posib pour nou ganny en piblikasyon tou bann biznes ki sipoze fonksyonnen la, konman i sipoze fonksyonnen, e sirtou pour bann kestyon daycare centers. Bokou paran i santi zot konsernen ki bann daycare i kontinyen operate, akoz parey nou dir, nou pa konnen kote COVID i kapab sorti, sa bann zanfan zot ase frazil, zot ase spesyal ankor zanfan. Si zot ti kapab ganny en pe klarifikasyon lo sa de pwen e bann servis ki Minister Lasante pe scale down. OK. I enportan sa kestyon ki ou'n demande, Joanna. Yer nou'n fer lanons prensipal. E ozordi, pou annan plis detay ankor lo ki mannyer bann diferan biznes i ava operate. Selman i enportan pour dir ki an relasyon avek bann daycare centers, parey in anonse ki daycare centers li i kontinyen operate, me selman si en paran li menm li i dan en sitiasyon kot i pe travay dan lakour, i pa neseser pour li al anmenn son zanfan daycare, i kapab pran swen avek son zanfan li menm. Me tou bann daycare centers, zot pe kontinyen ouver e partou zot ganny demande pour zot pran bann prekosyon. Parski i enportan osi pour mazinen ki sa sitiasyon COVID, COVID i fasil pour met li anba kontrol si senpleman nou pran tou nou bann prekosyon. Pran prekosyon, i pa pou afekte nou. Si nou pa pran prekosyon, definitivman i pou vin en katastrof. Alor, sa lapel ki Minister Lasante pe kontinyen fer avek tou dimoun pour zot pran zot bann prekosyon, menm si parfwa dimoun i dir, be i tro de baz. Alor, konmsi zot anvi en keksoz bokou, si ti en keksoz pli difisil, zot ti ava fer. Me mesaz se, fer sa ki senp e nou ava kapab regarde. E bomaten, par egzanp, letan mwan mon pe vin travay, mon'n dezapwente pour war lakantite dimoun ki pa dan zot mask. Zot pe marse konmsi napa nanryen ki'n arive. Dimoun ki lo bus stop, dimoun ki zot mask i kouver zis zot labous, pa zot nennen, oubyen dimoun ki zot mask i kouver zis zot manton. Nou pe dir non, kouver ou figir an antye, e se sa lafason ki nou pou kapab protez nou e gard sa distans avek kanmarad. So, i ava annan plis lenformasyon ki ava ganny donnen. Mon konnen mwan osi tou mon'n ganny plizyer call, serten dimoun ki travay dan factory, ki pe dir, be eski nou, nou pou reste dan lakour? Oubyen ki pou arive dan nou landrwa travay? So, an menm tan osi, petet i enportan pour dimoun mazinen ki pou dir pa premye fwa ki sa bann restriksyon pe ganny met an plas. Alor, mazinen ki mannyer keksoz ti deroule dernyen fwa ti annan sa bann restriksyon e swiv sa bann menm konsiny, parski tou bann regilasyon dernyen fwa i ankor aplike. Parey nou'n fer dan bann lanons yer, apartir ozordi, okenn touris, okenn viziter ki rantre dan pei, i pa pou ganny drwa kit sa landrwa kot i pe reste pandan 10 zour. Avan sa, dimoun ti a pe bouz en pe. So, bann mouvman in restrikte premyerman lo landrwa ki zot pe reste e apre sa, byensir, bann lezot tes. Me Clive, ankor enn fwa, touris i kapab rantre, i pe al dan son landrwa kot i reste. Se prekosyon. Sa taxi driver, letan sa dimoun i antre dan son taxi, fodre ki li i protez li, i pran tou bann prekosyon. Letan i ariv dan sa lenstitisyon kot i pe reste, laba osi tou swiv sa bann standard operating procedures. E apre sa, sa kliyan osi tou dan lotel, lotel i sipoze oversee si sa dimoun pa pe swiv. Lotel i sipoze notifye li ki pou dir pa pe swiv. Si sa i arive, then keksoz pou deroul normal li. I pou la dan son lotel, i ava al lo lans, i ava enjoy, me i deza konnen ki pou dir pandan sa 10 zour, i pou bezwen reste dan sa landrwa. So, menm avek bann viziter, nou mesaz se obzerv tou bann regilasyon. E la, mon profite pour fer en lapel avek bann lotel pour ki letan zot kliyan i arive, lir sa lalis regilasyon avek zot e fer sir ki zot pe obzerv tou bann regilasyon. An konklizyon, mon ava dir ankor enn fwa, Seselwa, annou pran tou nou prekosyon e avek lafanmir Pillay, nou ankor enn fwa eksprim nou senser kondoleans, tou kouraz dan sa moman difisil e nou demann Seselwa osi tou pour siport sa fanmir dan sa moman ki zot pe pas ladan e pour mazin osi tou bann lezot pasyan e met zot dan nou lapriyer. Nou en pep ki priye, ki annan lafwa, alor annou kontinyen met nou pei anba proteksyon Leternel. Mersi bokou.